Hola amigos, esta semana os traemos un material que nos han enviado desde King Racing. En concreto, este paquete pues nos llega desde Israel y pues como todos sabéis, King Racing es una empresa dedicada a la construcción de casquillos de biela, de bancada y ese tipo de material tanto en versiones estándar para utilización en calle como con su gama King Racing, que es vamos a decir, la gama destinada a vehículos de competición y preparaciones de motor, etcétera. Entonces, vamos a ver lo que nos han enviado esta vez y os enseñamos lo que nos acaba de llegar. Como estáis viendo, os he puesto un vídeo en el fondo pues para poder conocer un poco más la marca y sus principales características. Vale. Vale, pues en primer lugar nos han enviado documentación con todo tipo de referencias, características de los casquillos, tanto de biela como de bancada. Importante saber qué hay que montar con cada medición y saber las distintas medidas que están disponibles dentro de la gama de King Racing. Vale, pues importante este catálogo, tenerlo para cuando se vayan a hacer los distintos montajes, pues tenerlo en cuenta. Aquí podemos ver pues que hay estándar y luego hay distintas sobremedidas pues para poder utilizar lo que cada tolerancia nos obliga a montar. Vale, pues por un lado tenemos esto. Vale, nos han enviado también merchandising, unas camisetas muy chulas. Dos camisetas. Nos han enviado también gorras. Adhesivos para el coche, como no, el tema publicitario y el tema de marketing pues es importantísimo para las marcas. Vale, aquí nos han enviado más trípticos que son un pequeño resumen de de la información que viene en el catálogo grande. Vale. Tenemos por un lado un juego de casquillos, tenemos un juego de casquillos de biela y de bancada y otro juego de casquillos de biela y de bancada con los respectivos casquillos axiales. Vale, vamos a abrir uno y os vamos a enseñar las características de estos casquillos. Vale, estos son unos casquillos de biela. Deciros que King, dentro de la gama Racing, sus casquillos son trimetálicos y en esta ocasión podéis ver efectivamente
el color negro, vamos, el acabado final que tiene, pues bueno, que es el característico de King dentro de los casquillos trimetálicos. En este caso son unos casquillos de biela que tienen un uñero, o sea, serían para montar en bielas que tienen, vamos a decir, el alojamiento de esta uña, pues bueno, que en cierto modo nos ayuda o evita en la manera de lo posible en que el casquillo se gire. Esta uña evitaría que este casquillo se gire, con el consiguiente riesgo de gripaje de, pues bueno, en ese caso de la biela. Vale, pues aquí tenemos dos juegos de casquillos de biela. Aquí tenemos también los cojinetes, los axiales, que son los que nos calibrarían la holgura axial o la holgura lateral que pueda tener el cigüeñal. Vale, pues perfecto. Vale, y aquí os vamos a enseñar que quizás la mayor diferencia viene en los casquillos de bancada. Deciros, bueno, también son casquillos trimetálicos, nosotros los venimos utilizando ya de hace mucho tiempo porque, pues bueno, dentro de las características que tienen, pues bueno, lo podréis ver en distintos vídeos, en tutoriales. Os recomiendo entrar en la página de King, pues bueno, que en ella os explicarán todas las características que tienen, pues bueno, como tanto elasticidad de los casquillos, excentricidad, pero bueno, una de las características principales es la forma que tiene el canal, la forma en U que tiene el canal, con lo que permite, pues bueno, por su construcción permite más carga. Luego otra de las características que tiene es la forma del agujero de engrase, que empieza a engrasar, o sea, vamos a decir, la forma esta ovalada que tiene mejora notablemente lo que es la calidad de la lubricación en toda esta vuelta de cigüeñal. Y lo que a mí más me gusta de estos casquillos es que, a diferencia de otras marcas, que el casquillo de la otra mitad del casquillo en algunos casos suele ser rayada, como aquí veis, King lo dota, o sea, sigue con la ranura de engrase y también sigue con la ranura de engrase, de modo que cuando con muchos casquillos solamente se está engrasando media vuelta, con este casquillo, con los casquillos de King, sigue lo que es la lubricación haciendo este recorrido. Vale, aquí tenemos la parte lisa, entonces pues bueno, con esto se gana muchísima fiabilidad. Invitaros a todos a entrar en su página, conocer su producto y sobre todo, pues bueno, probarlo y montarlo, porque seguro que no os defrauda. Pues bueno, agradeceros este rato que habéis pasado con nosotros, y sobre todo agradecer a la gente de King Racing, pues bueno, la confianza para este nuevo año que esperemos empezar pronto. Un saludo, chicos.